narora to kwana yorechi bara bandu bakonyera gaki onye moigure birenta mangwa gubire ino moko ganya birenta biyo karabara chio sirimo biyo kora yemo yeso yende biyakora sama ya Mungu gwira na birangocha be patient idia kabere nojumna macha omo gasowa kaya macha ochabora twatembere chi bawol lakini chinsa mwenyene chintambe majina ya ribaliri nawe ndichimesa ndichinyeta tetaraera amacha ingo sambaswara bandu banyanyora naende ngogamba nkare no mu Austria orato konya kurusia mache maatalia iso ntoto bwata macha mange lakini wana kwa Rusia liko yareta jua mawasike uso chibasa chinyinge tuisire wanchirana wangoya moro bako pima kakalo turanyane iko wako jua macha ina bako rura agenda Nyamuzimungu agenda Bokera agenda Karanyo na agenda bantu wanzwarega iko ntora hili nega story ejagatoto mwakwana yore ya SHA yokara SHA ne ya President Ruto national government SHA ya county government igame aya matatizo bwate make tuabwatirie bo address bara maanayo na mariogo na bagata oda ya 100 million mariogo na chache tu arasi fund tokubega 200 million kilo mwaka tu amenda million 100 igoko chibotwe Maria wandi chikobora chinyagetali mwanyure esa mwisemi imaita wange mwaganye scholarship murate buga kya bana batali kwenya rwakaba eji yarenge parliament yegatiri chiko eko tanga chipasari wote county government akarushi message kaenda saba chumbe lakini tuwa process ili chiba chiringe nkoliga bari bataka twaire kiria ziko Nairobi bari bataka kabisa ndigi chiba sange tori ya bana nonye nane kire wodi tujana konya bana baito lakini wochimotwe ndoro isi budget isaide ekokonya bana baito komenta nayo chinasa licheito Mondonaro kwana yore school kajerera primary secondary asobwa achibesa chira somo chumba oyo wekero mo chumba matebi na kanyere school ngo gwere nje county de primary chinasari nechi polytechnic igasi nasari ikina akoro mwako yongere na roisi ngori ekoroisi una kiridi ebwate minerals minerals yo konya abana abataka batanyore balance diet banyore balance diet obongo bokine bago kinonyo babwate chinguru cyo tegeram classroom mwegure na embaria njare ko rwata bezukuru na beko bairania yotaribuya elia ganto tas education ntwase kero digital learning abana bao somi konasa inga ki chi computer show karegas na rikushika dao chi skuru 210 chansire echine chitere 200 wikomo tinyota to chansire osobi digital learning kire primary school nursery so to abana bao kina no bomotaka ochikobweka norio kudenengeta ina erega siane ngori eria banyonge igo momanye gokora tore gasi na senzo ta gotanga mono abande basa utana nyamira gasteyo no musinaro tendana gasteyo karekana na mayete na ngie gasi ete yana koriete gasi ogatabe gasi owaji goborio wa MCA boke bacha bono injoko ruserio bororo chanwa era tigache abanta abo soroche nyamira ngima
ninya ko barageri njebweka ngeto nenere tiacha konyi korageria taribo lakini kura ronto ko baba asanta sa yamake ya amangena bwate lakini ndo chabantu barosire omo MCA korubuge tutu arikeroka national chairman ya chama ya UPA asomo akanyaribare party leader ya ito. On behalf ya Bagetutu tumepeana pole na tumesema tuko na governor Nyaribo. Otomandiro ngori anenge we namba ya 3000 shillings. Asante ya sawa sesenie. Thank you. Governor karibu. Abantu bamitumbi amore. Samaliza kurubana maina waziri wa trade. Na yorwake gocha senginja matanga na His Excellency Governor Antoma kuchiaria kutuniana na mo MCA ito apel na ngakirisi migare nasirete kase ni ae balimoko rwa maete nga magogo nasirete umwana wa yembo na kweniwa onte bia ingo ika morwere rongoli aye nereye aenda singi juma ibosiara tingo chukwana mangana mangira kini tiangira ndilia mangana alia asania kwana ngaki ake bintu bine ndo kubireta samata uko igore cho keburiga na gosieka gamba na toko boliga ine gasie committee alia anto baito naende mbiamore ngirore naende Bernard Maina mwazi yotelete biashara ose trade the cooperative lingane limo Your Excellency one of your cousins umo murabu mongi moyo igarenge class yake mo behind ni okurukutom tom tafadhali tenena na molendete form 1 kinde form 2 monyanjire moebeseye agorera abana kidetaibo. Thank you so much Tom kuwalinda ine yasago sesenia enamba yo moelio a contractor Your Excellency na wa instructed ya lima wa wechire liegotwa ogateba kera yake iwe a contract ya beta awarded 2 weeks from now go chari gari yake anie kera makelia abantu baruwe para baonerime ayitari amaya yasaba seseni. Thank you. Thank you Chiarango Orome family atogo karibu wazee family kanisa kila mwana onoma wanu mwategera mama nyaonimo wairire aserie tankro Dr. Paris Mongare nchomo waziri webimeri etugo nechinswe Asinyamira County Iwango etula rombiere As oguru bara bayana ndujo Iwango etula rombiere As oguru bara bayana ndujo